Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Sóddai buddí baijjé de wa, dhaktor Taharottu ya. Sóddai buddí baijjé de. Ibá añára mana goijjílam. Toi Saudi Arabot táite ibá alsá sáñt diyé. Ibáre alsá sáñt de thaim bade añára mana goijjí de tuñí yarottú resign do. Ibáre dún bejjeti goijjé óilo de ki óibo né? Há bái? Toi alsá sáñt dile, toi isala giya zibá Saudi Arab maze dún group asé, ine bekkúnottú resign do. Te resign no de. Ibáre dún lorat de kiyólla hoór né? Yarottú resign dibálla. Beci mana goijjílam, ibá resign dibálla. Tuñí resign di félo. Tuñí yarot no táikko. Tuñí yarottú resign do, yarottú resign do. Buijjó né? Ar Saudi Arab group ókkol asé de, iyóttu resign do. No mane. Ar uggwá de mastor Muhíddin hoó de no tuáñra? Hé Muhíddin, engineer Muhíddin. Muhíddinore aikká uore maincé beci murubbi ókkole 2015 lóti mana goijjé de. Tuñí eddu faltu maltu siyasi dinore thalar maze no zaiyó, tuñí eddin eddin bejjeti óiba. Tuáñttú héddur giyan nái. Ze tuáñttú héddur takot nái. Tuñí ene no zaiyó. Tuñí aikká bolla kessú bába sinta goró. Toi tuáñttú zodi baijjé lain añára diyum. Híin tuñí felaiyéro, gurú gurú giya gorí mati híin felaiyéro. Aikká gorí engori sirin yilin gorí mara aikká gurú mat kessú takot. Ede mocára do. Onodin uggwá kiyá gurú ma mocára diyé de nái, hoijja lagai diyé de, dhaktor Tahare fuisa suri háiye buli hoiyóre. Ne dua di. Buijjó né bái? Jaliya, maliya, inottú resign dibálla dhaktor Taharore beci mana goijjé. Inor maze ere nozor, ere de nozor no diyó. Ibáre yarottú resign dibálla 2017-18 maze de ibáre 16-17 maze beci maincé mana goijjé resign dibálla. Fe resign no de. Yián ere ibár gollot. Ibáre 2016-17 maze resign di di hoitó, ibár hotár dam táito. Ibáre maincé nela diba de, hotá nela diyé de. Tóile yián nela diyé ar bonnai gorer not. Hotá iín ibá iye age nela iye hotá iín ódde. Ibá resign dito no sa. Ibá ki hoito sailde boro? Ibá yián maze president tiyai de sailde. Tolla murubbi ókkole hoó de mana foré, decótta ókkole hoó de mana foré. No mane. Baade itiya Abdur Racid uggwá. Aikká ummade binna hoda hotá, aijja nasiyan goriya zedún uzor dilo. Sarang Hasim. Itara ede Mondur. Jañsor gomore hamala, jañsor sarang. Aikká ummade iyan dol hajja duan accíl iyan azi bara. Pasa hali eta hottiya. Iyan made Alhajjar duan eta hotta halore kuli ri abai tumi sino to. Bañcor duan ni Alhajja accíl, Alhajjar okule, iyan made babbuai kiyangor no hoóñside, eta hottú hodún gomoror sa sujjar gor accíl. Aziyar made zedún isim biddanara, jañs okkol eriya. Isim biddanara jañs okkol endilla gomoror jañs okkol sola de, híinor gor okkol táke de. Sojja okkol táke de, iyan made Biccuano houwa hamora accíl gor, iyan made, hala hañsa, hañsa, hañsa. Tattar gor, mujja gori tattar gor, zoraile faní ditto, faní uttó, goror tole. Héndilla górot táki, ei Abdul Rashid diyaré, aññí mote guruma furó tuli dilam. Ite yom made sar class, mondhúttu sar class fori. Aikká made ancto class ne, ancto class, no class. Fañsiriya. 10 class or maze ite entar no de, yián tui ite Pakistan giyé goi. Ite Pakistan e guru halor futu de motto asé. Ite baade 16-17 bosór thaim baade ite giyé diriya. Iye guru halor Pakistan futu de asé, ere Pakistan ba ere Usman bái zo mate diya, Pakistan tibar lo fuati futu maze de asé. Guru halor futu. Híttere añárar mackor ze fok biya gori, mackor namman no hoi, ítara Pakistan gil gori agiya. Íba óde Nazifarar mackor. Toi mackor namman no dóri, hítar íba Saudi Arab ge beri fuain Saudi Arab gil goi, ítar Nazifara mala, ítar agele de accíl de hísabe, iskul fonna foijjé de hísabe, dala mala óiye, ere, mackor zar fok biya goijjé. Biya gori kintu ite Abdur Rashid 24 bosóror maze Pakistane fas loi Rengun giyé beçaibo duni zon. Rengun zai Pakistane fasot mela mari, suri uri ekké hotá moto foto banai. Kiyólla ítara to iskul tiskul fonna foijjé. Toi ítarare baf ma asé, document siñi loi ar zaire 25 bosóror maze ite foto banai de, Bormar foto. Age wa 16-17 bosóror maze, añárar decór maze 15 bosóror maze foto banato, tom goijjó. Toi ítattú age etto goijjó accíl de yián loi, ere foto lombor accíl de inde beri, ítar beri accíl. Beri fonna foijjé. Fuañti, beçai bidin fuañti fonna foijjé college ot diya. Ei dahái 24 bosór táiyore, Abdur Rashid 24 bosór táiye baade foto banai. Amot foto banai diriya. Foto banai, ei tungkoci yián loi, Rengun dai aiccí. Rengun dai aiccí, tarar family tiya bukku Rengun dai aiccí, yar agotte baf mori Rengun dai aiccí bukku. Ítar bái Abdur Rahman asé de, ítar boin uggwá asé, tin sair zon asé ítara. Ar ítar cúñço, boin cúñço bái kiyó to iyé de. Abdur Rahman to no. Mondu to iyé de, Mondur maze, Mondu to diya, 4-5 bosór zai de. Toi aikká maze to ho bosór accíl hoilé, híte 5 class, 6 class, 7 class, 8 class. 8 class foijjé de riya. 9 class to íte 9 class or maze uththí de giyói. 5 bosór accíl aikká maze, ítar life íte aikká maze 5 bosór accíl diya. 5 bosór táki Saudi Arab gil goi, Saudi Arab tu, ki Saudi Arab no giya, Pakistan gile Pakistan tu íte 24 bosóror maze amot Rengun ai, Rengun tu passport, Pakistan passport félai di, amot aikká zai foto banai, héçe foto banai di. Banai baade ítara document siyan peng gori gura family tiya Rengun dai aiccí. Rengun dai baade re híte dorodi ham, Pakistan maze suit silaito, ba suit silaito, dorodi ham goitto. Te Rengunor maze ai dorodi hamor duan kulle, beçai bidin to amar elam asé. Te beriye sila zane in. He dorodi hamot kuli, yan duan dan kuli, ete maze, boro maze suit silar kana beci dam accíl. Yar maze horor duan, moror duan kuli baade fisot tuite Sinat zai, ere Sinat tu kusu surani. Baade yar maze ite ham, tura mura fucó gori hamai. Baade ere aikká maze manúic lager uwa. Foila buror maze to no fa, ami na zate elam nai. To ere Bormar maze 8 class to 9 class óileyo burot darai fare Bormar maze. 9 class, 9 class to di fujjiye hoile burot darai fare. Bormar maze kanun asé de riya. Ítare kengori kengori ítare maincé party gola félaiye. Siyasot party maze ere dorodi ham gore to boiya táke ítare kengori siyasot party maze. Ar ekkebaré de Mondu Buson uggwá party asé, hom golaiye. Tora amare yar maze nai, ere mai ere ek ringor maze gorer ar. Ei Abdur Rashidore kessú ki ham diye, giya ye, sini sala hone kessú, Ham diyé kiyólla, eçé ite, passport tásil diyére, Thailand, Mailand aitó, Singapore zaitó, yián tó Cina zaitó, hór kinibálla uá Cina passport accíl. E colai gossú taré, Tekka kuala hísabe, e NGO r hodún, 41 raiti ma Thailand meeting titing ma dakile, colai ki goijjé, sini colai ki goijjé, itare Abdur Rashidore zaga yiánot diyé. Zaga yiánot diyé itare. Iti 41 raiti tare 2012 mazé, 2014 mazé diya. Itare re, kusu Aikkeyor babote aikkeyolla kusu lobsa goríbolla tare 41 raitor mazé Cini Salam dhakile, Cini Salam zagar mazé e Abdur Rashid aito, Rengunottú eriya. Baade ere kusu, giya ókkol gile, NGO ókkol gile, Abdur Rashide kusu zaga bazar hotá hoito kiyólla iti aikkeyor mazé, aikke kudin gura zaga, 1 bosór, 2 bosór táile sinno ói zaibo, ar gura hále no, ere accíl 4-5 bosór. Fuañijja aijja asé, college mazé fuañti goijjé, ende fuañijja ókkol asé. Ite ekka mazé dhoóñr iye, 4-5 bosór táile sini giyé no niya, zaga bazar ókkolor ite dahá dito. Baade motto Rengunottú delegation loi uggúa giyé tará. UN delegation loi uggúa giyé, ende 41 raitor mazé táile giyé. Kiyólla ite English zane de Pakistan mazé ite doroza ham goitté town mazé beci Pakistan mazé English hotá hoó. Ar decór mazé lekáfora goijjé de tar gal sale mikká. Ite Pakistan giyé de moulovi foribálla giyé de, moulovi foribálla. Moulovi dui tin zomat foijjil bálla. Ar dui tin zomat, itara Pakistan fonna hoito, Pakistan mazé giyé de fonna hoito. Moulovi fonna foribálla giyé de. Ar zomat ite foriya, ite foto hotte banaiye de, te baade ite fonna hoddur foijjé de, beggún tuáñttú detail diya fore, bútor dara de. Tóile ite foila ekkebar hoito maincé galali goitté, ekkebar rositta, ekkebar rositta, ekkebar rositta hoi galali goitté, ekkebar rositta Masuda hoi galali goitté, ekkebar Masuda rositta hoi galali goitté. Te zazara goitté goitté ere añára Rengunor mazé Mongla tara asé de tarare, giya tarare, sigi te horiya tarare añára honodin no degi, te huntu aigil Asin bir mazé, ekkebar mazé. Itare to añára no degi honodin ekkebar mazé. Ite keén gorí ailo, ite hori gilo, ite horiyar manúic. Itare de di mazé, itare hándan dodun no boni de burun mazé tiyar bule hor. Indila mole bara Mongla tara loi, Soila tara loi, beggún baade fusal utilete, itar ya zuan ekkebar guru ma tuli di. Itar mula. Kiyólla party gorot duwa. Te itare ere cancel goijjé. Toi thaiyán da no buli hoi, tor baf gom sóijjo óileyo, tui e decitta no, tor baf e decitta no. Hé ar cancel goijjé, ar amar CMO cancel goijjé, ar cancel goijjé. Baade ite ki goijjé, bútor commission la, ekkebar bútor commission la case goijjé. Ekkebar bútor commission la case goijjé mottor, ekkebar bútor commission italla amotto warrant goijjé. Zerom CMO la nalaiye, héndilla Abdur Rashidore yó warrant goijjé. Tók goijjé de dóra foribo de héndilla dahá zar, ite case or mazé ziti no faribo de dahá zar ekkebar mazé. 41 right, bank or mazé 41 right or ziba. Ite age aito, itarare forisoy accíl, itarare ite motot goijjé. More ende nila, more ende nila baade more ende dóri felaibo, more tuáñra motot goró hoi. Ei yíanottú dine dine, raite raite thani accíl diriya. Passport accíl tattú. Ete mas 14 dine bijai dito thali ammade. Yíantu itarar giya loi, 41 right loi, mocwara loi baade, motot gora loi baade Amerikattú kessú motot goijjé, gil goi diri baiya. Buijjó né? Hasim, tar bafor nam Hasim, Serangor fua. Ekkebar guruf mazé itar story, ite fonná hoddúr foijjé. Te añár bái Ali Akbor asé de, Ali Akbor fúañti fonná foijjé bóle de. Te story kúli neli failam, ó, ite ekkebar mazé sára accíl de 5 bosór. Fisóttu foto báñgi deki diya, 2 mac accíl de, yar Saimar time mazé. Te zindigi tar hátiya, gujja ma baf, gujja monduk de, ita ekkebar sóiyi no de, yíanolla, thoi no fari talla case diwa. Ar ite Dogon CMPM gori giyói Rengunor mazé. Toi ere partir mazé amotto Dogon CMPM gori ai baade ekkebar mazé daraite sail diriya. Darai no fare. Buijjó né, itar mula de sai, itar baf, dada, bekkún Mondur. Baf óiye Mondur, Bondú kifar ekkán hoiyé añáttu foraiyé. Kiyólla ítara dhokbonsi uddá tuli diyé dé. Partir mazé tuli diyé dé. Ekkebaré bicí maincé íte seder beder gorér. Íte kemor babote íte siyasot zate gorér maincé, bicí maincé mana goijjé Addoci dóre. Toi yáre ze namades goi, ítara mamala ze uzon nois goi, ek keppa dóri dóri maincé galali gorér, ek keppa dóri dóri galali gorér. Ek keppa Masud ar Rocid hoiyóre galali gorér, iín ekkán nogoris, iín félai di. Tor ki beci asé, mana buli nofúne. Mana goré de to nofúne, ítara bóle baik gori nela diye. Íte Faisal te Fasule keéngori giyé de, ítar foto keén de, íte keéngori aiccé de, aikká mazé hon cómor mazé accíl de, íte dogonsi ki de, kiyólla ore partir mazé apply goijjé de. Hé goijjá uggwá mula desa zete neela diyé, hékkua nizam ói giyé.